Senin nedir bu senlik? Esselamu aleyküm. Yolculuk ne zamana kadar sürüp gidecek? Madem ki sen bensin, ben de senim, nedir bu senlik benlik? Biz hakkın nuruyuz, hakkın aynasıyız. Şu halde kendi kendimizle, birbirimizle ne diye çekişip duruyoruz? Nati peygamber Esselamu aleyküm. 25 TL abla. Şöyle var 75 TL, 50 TL.